Watukufu wandzani watru wenyi udunga emba wa matangazo yahe Comores Actualité. Ndo mwonesani ya ukana leo mfumontsi tarehi 16 yaho mwezi wa Desambro mwaha 2023. Ridja ho mwonesani yala marabu, ikao ngandjaro barnamaji yahe shuhuli ya bwana Yusuf Rafiu ne wahahe bibi Zainaba Mlamadi, ikao mi hamba mama Riziki. Undru wakati wekao ele daho la wenya tahafu wakaudja ironge warabe wanashe wa bwana harusi watrendelwa ni mamuta rosi kwa leo unu. Voilà. Ah, ne wa wontsi pia. D'accord. Haizo watukufu ngaridunganao he namna inu. Ngaridunganao he namna inu hata riwaswili harimwa e foyer yaho wandru wazade hunu mde harimwa mdji, ndo pvanu pvwekao e marabu ngayadjo henda na ufanyishiha. Mashallah. Dès le 27 octobre, hata le 29 novembre, c'est ma fille. Watukufu mridungao makati yanu rimamanya ukana pvanu leo ridja rimoneseni e marabu ya mdjomba hatru, mwandzani watru, Yusuf Rafiu, ne wahahe Zainaba Mlamadi, ikao si hamba mama Riziki. Izo le zaripveha pvanu watukufu ridja rimoneseni. Pvange ndo wakati wekao ngasi ndziani ngariheyao hata harimwa e foyer yaho wandru wazade harimwa mdji unu mde wa Bambao. Pvanu na Faisal nge handaho. Ewa. Ayi, bana ambira mwa misiru. Ambira dja, ambira usoni mwa lapitali. Dja mdji ya tsoho. Ambira yapvo. Watukufu, pvangeri baki na metera ntsashi na undjia harumwa e foyer. Baki harumwa ndrongoo za à peu près 12 mètres. Na undjia harumwa e foyer pvo ikao ufanyishiha marapvo. Mabani ya ukana leo pvanu, ende marapvo ya Yusuf Rafiu, ne wahahe Zainaba Mlamali. Yaani marapvo ikao, wenye trahafu wakaudja warapve, wenye adzimu, ili namna ikao nisudiri mwambieni. Taifa. Karibu. Ribushuria Maria Tahali Madamu Abdallah Ali, mdjo mwema wa hunu foyer. Ribushuria heri na baraka. Na mkaribu mabwana harusi matukufu. DJ. Mabwana harusi, zilizoni kwa panda juu. Bo Yumna. Yumna. Yumna twarenge kaya ukiwa ni zeze. Yo Yumna nge daho. Apvasa inu ngamdjuwa wakati ka ushashi, na nikiwa le tsimbo djuwa mwe mahafali. Na ntereda wahe wenye tahabu. Aya. Burhani ya uwashili wakati na wakati. Randza tuseni. Nibeshenado. Rami, yo kena uchata yi. Kena uchata. Ewa. Ewa. Kaya bwana kandza boda we. Oh, uranda za tabu. Eka ngo udjo nambiye Bakar Tsidjadjana. Marhaba. Marhaba, Mama Hadji. Marhaba, watukufu wa djamalifu mdjumrao harumwa ye foyer de femmes ya Mde ya Dangao. Watukufu wahe Ngazidja, wa djamalifu mlio harumwa ze ntsi mbali na mbali mridungao, watukufu mlio ho shiwandzani hunu, ngamumtosoni he ntosa ya kiislamu, ngamwambioni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usiku wa leo, usiku mtukufu halisi halisi, rishuhuliha ne shuhuli ya baraka ya wana hatru, wana Usufa Rafiu, na mwana Zainaba Mnamani, wana gandza waili wa duda wa mtsandzani leo. Wana Usufa Rafiu hazalihana wa mdjini Mde na mdjini Ntsaweni. Harumwa entsi ndjeu yahe Mbude, iyo nde capitale yahe Mbude. Iyo ndo hapvuha ye mze wahatru mtukufu almarhumu Rafiu. Mngu na warehemu ya walaze pvwadjema. Ye mdzadze mtukufu ya rizaliya ye bwana harusi rimwandzao, mdzadze Zetuna Hasani na home ya dona ndjema. Karidjarudi, ye binti sukari wahatru, rimwandzao ramtamani. Mwana Zainaba wa Mlamani. Yapvuha harumwa le daho lakini ya mwalimu Bedja. Iyo ndo hazaya mbaba he Mlamani wa Mfwaya, wa Mfwaya tabibu, wa tabibu wa Kasha, wa Kasha Lamani. Na mdzadze Rukia Saidi wa Haji. Na mdzadze Marahaba Abdallah. Na mdzadze Lagwa wa Hasana Haji, wao ndo wadzadze wa mwana Zainaba Mlamani, mdau wa unono, dzuzo la thamani. Wao ndo wana warimisa pvanu, wao ndo wawazaya. Lazima huri wakumbuwe, warizaliya inde ndjema inu, idje irifurahishe leo. Yapvo ndo namna iyo apvo hamdjaniza. Rukia wa Haji, Rukia wa Haji, mtadjombiwa za ukaya Rukia wa Saidi, wa Saidi Haji. Yazalihana harumwa le daho pvwando ya mwana. Djadjo lidiwa za le daho la nyata hafu. Ngamwandzo hata, ngamdjo wandza, ngamwandzo. Wao ndo warizaliya le daho la nyata hafu. Na wanyadzi mubaraka. Wao ndo watsanganya pvamwedja iyo vitamini. Apvaha inu risarivumbua wadzadze warizaliyo wana wanu. Apvaha ngaranda wanashe bwana harusi watuha pvanu, ngahupa unono mdzadze Baraka. Leo idjira idjiriya wana wanashe. Mana adjiriya wa Rafiu, wade atrende yale shindo usiku wa leo, yarimisa pvanu. Hadungwa. Dovi. Dzadze la mahawarani. Dzadze la mahawarani mwana Tahamida wa Rafiu. Dzadze wa mwana Fani ya Baraka. Husudja kapara. Hadungwa. Ni mwana Aisha wa Rafiu wa mdjini. Wa mdjini Tsaweni. Huseni wa Hasani. Hadungwa ni mwana Fatima wa Mmada Mwinyi. Hadungwa ni mama Mhutari Mfaume. Hadungwa ni mama Halima Bakari. Hadungwa, tahubona, mbona na wanyawe. Wainga ze baraka, mwana Fatima Ahmada mlanao, huku Adinani Mfaume. Hadungwa ni mdzadze mama Julie, wao ndo wadzadze wazaya ye bwana harusi. Yapvo randisa harumwa wanashe wahe, rivumbua mwana Atiriya na mwana Tahmida. Na mama. Mama Julie. Wa Isha. Asmin Rafiu, bweni ya Bambao, mwana Rahmiya Ibrahima Mbaye, wanashe wa Muhammad wa Usufa Rafiu, Mariama Musa Hali, wa ina mana Tasha, Afini wa Athumani, wana rambao mama Kamlati. Mama Lutfi, wa mwana Arfata Musa. Mwana Fatima Ismaila, Zahani Latije. Ehe, ya basa, demse. Ya mdahuwa nono, mdjisiza harusini. Ya mdahuwa nono. Rakana mora djodjo faya hunu haraka hareni. Lobi, mwana Mariama Haluwa Madi, mama Adinani. Wanu ndo wanashe wa bwana harusi. Mwana Fatima wa Twaibu. Adungwa ni Shata Hamad Abdallah na wabone. Mwana Shata Hamad Abdallah na waho Parasakoni. Ehe, ya basa. Ya basa. Dobi, uongo be havu ya kwa mwana Saudata. Waye mdzadze Hadji Radjabu Mfaume. Wado ngoni nga mafali yinu. Mama Hadji Radjabu nadje o. Ena ngoni. Oyi Mariama Musa Hali, mama Huseini Ngondo. Oyi mwana Halima wa Bakari. Adungwa ni Hadija Hadjira Ibada. Adungwa ni Tahamimi Abdurahman. Adungwa ni La tsa, tsa yonga kwenda. Tsa ziletse. La. Adungwa ni mwana Amina Ibada, adungwa ni Anis, Nasabia Muhammad Hassan, wanda wale wananya mwana Tahamida na mwana Mtiriwa. Nasabia wa Muhammad Hassan, adungwa ni Hajira Ibada, adungwa ni Mariama Swalihi, mwana Mariama Swalihi Hasani. Efami Hasani. Mwana Mariama Swalihi Hasani. Adungwa ni Saadi, mwana Saadia Ismaila, mdzadze wa Fatumia Ibrahim. Madame Hadija. Mama Hadija Abdusalami. Mama Hadija Abdusalami. Mariama Abdubwana. Mwana Mariama Abdubwana. Baraka Musa. Mwana Baraka Musa Islam. Oui, Maria Abdubwana, l'ex de Okatsurantsiha. Ngedahu. Ngedahu bishari wangu wa nasaba. Ambadile me. Adungwa ni mwananya Hamad Bwanu. Adungwa ni Hadidja Hamid Mdakona, dzadze la Mahabarani. Adungwa ni Shata Djambaye. Adungwa ni Fatima Mzeye. Adungwa ni Mariama Islah, Maria Islah, Maria Islah. Iyo nde shushu ya mama Fania. Adungwa ni mwana Mariama Ishata Bakari Mwandze Fumu. Mwana Ishata Bakari Mwandze Fumu. Adungwa ni mama Faharia. Adungwa ni mama Dhulfai. Nde majirani ya Turasidi. Adungwa ni mwana Mariata wa Halwa Madam Fwaha ya Udahuwa Unono Mdjisa Ndjema. Adungwa ni mwana Ajirata Ismaila, mama Famida. Adungwa ni mwana Karima Madamu Ntoto Damu. Karima Udhwari, mwana Karima Udhwari. Mama Azali Mfaume. Mama Saidi Mafi. Adungwa ni mama Rahmata Djibaba. Wao ndo wanashe bwana harusi mwandzao. Apvasa ngaridjao harumwa. Wanu ndo wananyashe wa bwana harusi, wadahuwa unono. Apvo ngaridjao harumwa ma belle-sœur wahao. Watrendelwa ni mwana Ruzina Islam. Wadungwa ni mwana Kamaria wa Madam Dahu. Wadungwa ne DJ wahao mwana Thamarati wa Madi Ahmad. Madam Obena. Mwana Ruzina Islam, marahaba. Wadungwa. Dahuwa unono. Ngodjo dja ho faya unu haraka. Ho handza ha Mungu ha furaha na raha, insha Allah. Adungwa ni mwana Hadjira Radjabu, mwanamshe Hadji Radjabu. Adungwa ni Madam Faisal. Adungwa ni Madam Faisali. Munia Madam Faisali wa mdjini Membwadju. Mariam, Madam Abdillahi. Madam Abdillahi Bandamadji la Nkubwani. Shafika. Mwana Shafika. Ba. Madam Adile. Madam Adile kweli. Ewa, Madam Abdillahi, ndahuwa unono, Muhammad Abdillahi. Wede mdru mwana mmatru mwandzao, Muhammad Abdillahi. Wanu wafanya. Wadjapatsa groupe? Ndahubona, ndahubona, oyi mwana Mari Abdu Bwana, mama Azir, ndahubona mwana kina Tahafu. Mwana Mari Abdu Bwana, mama Azir. Mama Azir. Mfaume. Mfaume. Mama Waziri Mfaume Tsoya. Ena mwoni. Mwana Shafika, Madame Bwana Jahan. Mwana Shafika, Madame Bwana Jahan Latidji. Madame Ali Abdou, omdjini Mwali ya Mbadjini. Yena Roni. Adungana na mwana Mariama wa Usufa Djae. Mwana Mariama Usufa Djae, Madame mwana Mahatru Muhammadi. Djoparo. Ahmed Twahir Ahmada. Oi. Madame Bwana Rafiu Djahani Latidji. Mari. Rahuhona, oyi mwana Asima wa Amiru Ahmad Djae, Madame Mukhtar Mohamed Hassan. Mwana Hafsata Abdusalami, Madame Badawiya Kassim. Isho nde ishiyo, la hadisi mwa la reine. Amba Madame Mukhtar, kwezi, wosu mwamba la reine. La reine, mwana Asima, Madame Mukhtar. Amen. Très bien. Mwana Bushra Kassim. Mwana Nafati Kassim, na wabone usina mbali nanyi. Mwana Maria. Déjà 11 heures, 11 heures. Mwana Fania Kassim, Madame Hadji Rajabu. Najma Mohamed, Najma Madimsa. Madame Hadji Rajabu. Oui, très bien. Asmina Kayo. Asmina Kayo. Asmina Kaya. Asmina Kaya. Fariha Kassim. Hishma Mohamed Rafin, rahubona, mwana Hishma Baraka. Mama Hadji, yakoi mwana Hishma. Mwana Hishma wa Mohamed Rafin, rahubona. Rahubona, mwana Naisamu Mustafa. Mwana Najma Abdurahim, Madame Walid. Mwana Nadia Abdillahi. Mwana abone, ndahubona, mbona na wanyawe na mwana hangu. Ni mwandzao ya Londra wa Baraka wa Brazzaville. Mwansharifu wa Said Bakar. Yusra Mohamed Ismaila. Hisani Mohamed Hassan. Ndahubona ndo mwana Charlotte Soulé. Mwana Nailati, mwana Nailati Isa. Mwana Anturia Ibada. Mwana Bushra Kassim. Na Fuadi Kassim, Musuda Kapara. Marie Abdou Kondo. Ndahubona Madame Abdou Nour Baraka. Mwana Maria Kassim. Abdu. Mwana naida Mshami, jirani mzi Hasidi. Mwana na Fati Abdillahi. Mwana Saadia Abdou Mbondo na mwana Nashrati Abdou Mbondo. Wao ndo wananyasha bwana harusi. Ehe, ye rirumiwa ndo. Rirumiwa le daho pvanda mwana lakini hata hafu. Rirumiwa mdzadze Baraka, mdzadze Rukia Saidi wa Haji. Na mwana Marahaba wa Abdalla. Na mwana Rafa wa Hasani. Ribaliane rina baraka na mahaba na nyandzo, na utukufu na ujamalifu, na mahaba, na mahaba na wana. Riwaholiane hunu le djimbo wa Ruheziza, ariali 200,000. Maratibu ya baraka, 20,000. Eshe nyumba sha wana sha hafu baraka, 20,000. Comores Actualité. 30 euros. 30 euros. Caméra, 20 euros. Caméra, 20 euros. Magoma, riali 6. Magoma, 5000. Magoma. Micro, 5000. Wahuwa unono mwana aturiya mtisa ndjema. Apvanguwe madokera. Lino ubaba la dokera. Tite shuhuli bwana wena beya. Apvanguwe madokera wahahe ra 15,000. Pvangubona mdzadze wa mwana Fani ya mtisa ndjema. Apvanguwe na zikombe wahahe ra 10,000. Wana zikombe tsena. Wana zikombe mwana aturiya tsena hawapvanguwa ra 10,000. Mwana Fani ya Kasimu ngupvanguo ye mafoto ha riali 5,000. Raukana baraka, mwana Fani ya baraka. Ngamdjo pvaye mwana ya, insha Allah. Riali 5,000. Apvanguwe magogo. Apvanguwe magogo. Magogo ya wana wa ndjema. Mwana Fani ya ngunda ngupvanguo ye wadzadze riali 5,000. Mwana Tani ya mama Fania, apvanguwe wadzadze riali 5,000. Wadzadze wa nyati. Mwana Rahmia Ibrahima, ngupvanguo ye mwana zikombe riali 50 euros. Mwana Rahmia wa Ibrahima Mbaye, ngapvwa unono hapvanguo wana zikombe wa nyati riali 50 euros. Mwana Taalimi, ngupvanguo ye madokera. Mwana Taalimi wa Baraka, hapvanguo ye madokera 50 euros. Oyi Muhammad, ngupvanguo wa Raukana baraka, ngamdjo homa hata hale. Mdzadze wa Muhammad El-Hadi, hapvanguwe magogo, riali 3,000. Rahmia Ibrahim, ngupvanguo mafani ya kwa riali 5,000. Mwana Rahmia wa Ibrahima, hadungu mrondo wa mwana aturiya Oyi mwana Jamila Rajabu. Adungo mrondo wa mwana Mfiri ya mdadzi wa mwana Fania ya Msisi. Wakati uhisa, wakati uhisa. Mwana Talimi hadungwa mrondo wa Mfiri ya Rafiu, ha riali zili zitsanu, tsizamba, ngamziredjeze. Oyi mwana Halima wa Bakari hadungu mrondo wa Mfiri ya Rafiu, riali zili zili. Halafu wami nkumwelera idja imtiyazi yangu. Oyi Malutufi hadungu mrondo wa Mfiri ya Rafiu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ngamdjuwa ukaya ngarenda uha noti. Na noti mi ni Mungu wani nkoziya. Ya ukabati wakati wa ulatsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi shango djitukufu, mwana harumwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja. Kwezi watukufu, mwana harumwa entsi ya Farantsa, ne entsi yo pvondze iho ngaridjuwao. Ngamtsaho ze samaha zahangu, na umwambia ukaya haina kosa lidjo pvira pvanu, na mrisamihi ba tsi upvendza hatru. Pvanu ngarendao uha noti. Mnyezi Mungu nadjaaliye ike izo nambiwa nshinde nizambe pvanu. Mnyezi Mungu adjaaliye ntsipve mwaha nimdjibizeni haina ndrongo nambiwa. Yapvo kapvatsi matalazuzi mendji, izo ndo tsokaya, Mnyezi Mungu nadjaaliye wadzadze hangu mlo yapvo, munipve dua, Mnyezi Mungu aniwaswilishe ha heri. Ngamumtosoni heze tosa za kiislamu, nimwambieni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tsimisiwa pvanu, nende ndaho djitukufu la wenya shahafu, latrendelwa no wadzadze wahe binti wayi, mwana Zainaba Mlamani, ne bwana harusi mtukufu ikao ngamumdjuwao, mwana Yusufa Rafiu. Tsimisiwa pvanu, ntsena beza kwao. Tsimisiwa pvanu ha mahaba na nyandzo. Tsidja harumwa mimbari yahe foyer de femmes ya Mde, ha udja ritekeleze ze ndjema zaho wana wanu. Mdzadze Rukia Saidi hanambia ukaya zinu hakauzilinda, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya yakena moyo yazitimize ha heri, insha Allah. Rukia Saidi hatrendelwa edi ya dua nde goba linu, ikao hadungwa ni Shata Sule mama Noel. Hadungwa ni mama Hassani Swahidi. Hadungwa ni mwana Fatima Hassani Haji. Ni wananya wontsi pia. Hadungwa ni Madame Bakara Mdauhoma, udjulwa le dzina la Rangwa Hassani, mama Ela. Hadungwa ni mma Shamsi Ali Mze. Hadungwa ni mma Zaharia Yusufa Mze. Hadungwa ni Fatima Mdauhoma Hali, na fundi Hadrami, ya fundi watru. Mnyezi Mungu ngudjaaliye, adoromba ze dua, rivuke pvanu hasara. Hadungwa ni mma Papa Mwinyimani, na mma Natali, na mma Muhamadi wa Ibura Sukari. Ye foyer inu idungwa ni Tata Sule wa Swalihi, na mma Abdurazak wa Hamadi Bwana, no wananya wontsi pia, na Zainaba Saidi wa Muhamadi, no wananya wontsi pia, na Fauza Hamidu, na Zainaba Hamidu, na mma Kadafi Fatima Saidi. Hadungwa wadjau ni mma Swafia Harimi Amsa. Hadungwa ni mhaza Karani. Hadungwa ni mma Tashrifa na mma Huseini Kondo. Hadungwa ni Haji Mwondoha. Hadungwa ni mma Arafa wa Burkina. Wadjau, hadungwa ni mma Saidi Muhamadi, na Rukia Abdurahim. Hadungwa ni mama Alawi Madi, na mama Tijara, na mama Bwana Idi wa Twahiri, na mama Kala, na mama Fauziani Msa, na mma Juli mdzadze hangu. Ehe, ye wadzadze wanu watrendelwa ni ndo, wadzadze wanu ndizo na ngezo ze famiyi zahao. Ngapvo famiyi ya Mada Abdala yatrendelwa ni mwana Amina Mmadi wa Abdala, no wananya wontsi pia. Ngapvo famiyi ya Ali Abdala yatrendelwa ni Sandiya Mmadi, Madjamali, na Famille yinu idungwa ni mwana Saadia wa Mmadi Madjamala harumwa ifamiyi ya Mmadi wa Abdallah. Ngapvo ifamiyi ya Ali wa Abdallah. Yatrendelwa ni Fatima Mmadi Taki, na Fatima Ali wa Abdallah, no wananya wontsi pia. Na mama Bweni. Iyo nde famiyi ya Ali wa Abdallah. Yewa, apvasa inu ngarendao harumwa ndo wana waho wadjomba. Wana waho wadjomba woyi, watrendelwa ni ndo, watrendelwa ni Afia Wali Mzee, na Zaharia wa Usufa wa Mzee. Wadungwa ni Hadidja Muhammad Mzee, yararwa ni Baraka Arshidi. Hadungwa ni Zalhata Mmadi wa Hamada, no wananya wontsi pia. Na Salmata Ali Mzee, hararwa ni shemedji wahe Tijara wa Hali. Ewa, ridungwa wadjau, eya pvasa, apvaha ngarudjo upande wahe mabibi harusi. E mabibi harusi woyi, watrendelwa ni ndo nde binti Sukari wahatru mwana Zainaba Mlamadi, ikao Mungu ngudjo djaaliya, e shuhuli inu ipvire ha heri na usalama, insha Allahu Taala. Hadungwa ni ndo, hadungwa ni Marhaba wa Abdallah, hadungwa ni Noeli, ani hadungwa ni Noeli ne mdzadze mtukufu, toka utrendi yale tengwe ulinu, mwana Salmata Mlamani. Hadungwa ni Ndorwi, hadungwa ni Swafia Usuf, hararwa ni Fatima Said. Ani nde shemedji wahe. Hadungwa ne mwananyasi Fatu Mlamani ndo hukana baraka, ikao hararwa ni Fatima Ismaila, no wananya wontsi pia wa mrapva Fatu. Hadungwa ni Ndorwi, hadungwa ni Bushrata wa Mlamani. Hararwa no wa mazimedji wahe wa mde, nano wa mbashi. Ye Ndorwi, hadungwa ni Mariama Hali wa Mfwahaya no wananya wontsi, na Arafa Hali Mfwahaya no wananya wontsi pia, na Mariama Mlamani, Mwandza Zabwani. Salmata Mlamani, hararwa ne shemedji wahe, Saada Madi Hali. Rahami ya Muhudini, hararwa ne shemedji wahe, mwana Sabia Muhammad. Shamsia Hassani. We mwana Arafa, we mwana Arafa. Saada Madi Hali no wananya wontsi pia, ndo wa mrapva mwana Salmata Mlamani. Hararwa, woyi Ndorwi tsena, woyi mwana mtukufu mwana Rahami ya Muhudini, hararwa ne shemedji wahe na Sabia wa Muhammad. Hararwa ni Ndorwi ya mdunga, woyi mwana Shamsia Hassani, ikao hararwa ni Zainaba Marshal. Woyi mwana Bertina Bakar wa Mdoho Mahali, DJ, ani nde lareni wahatru, modaoni hatru, hararwa ne shemedji wahe mwana Zahara wa Habudu. Ye mdunga wa unono. Woyi mwana Fatima Mwinyi Mali, hadungwa ni Fatima Mmadi Mrenda. Woyi Asiyu Babakara Mdoho me mdo ukana baraka. Kudjarudi ho tengweni ikao mwana Natali wa Swadiki, hahura pvahubali ya hudja pvanu. Udjo dja pvanu tsena insha Allah. Woyi mwana Arfina wa Abdallah wa Mdohoma, hararwa ni mazimedji wahe wa Tsahani. Anisa wa Ismaila mdo ukana baraka, mama hangu mama Suudi, uko nde ya mrapva, ko hudja ho tengweni hunu. E harumwa ni ndo, woyi hadungwa ni mdzadze wa mama Alhabadi, Saadi, ikao ngamumona pvanu hazingara ze mikono, na tinga we ya mungo ono na Bertina Firahani. Ewe yadungwa ni ndo, hadungwa na mwana nusu wa Bakara Mdohoma, ikao hararwa ni Zahara Ismaila, na Nasabia Ahmad, na Nasabia Muhamadi Hassan. Maria Tali wa Mfwahaya. Zeti Djae, Fauzia Hassani wa Mdohoma. Niswati wa Abdul Karim. Marahaba. Woyi mwana Abukaria wa Muhamadi Busuri. Mariata wa Hali wa Madi wa Mfwahaya. Nardosa Mila, na baza rongonyi zontsi. Zedi Djae, Fauzia Hassani wa Mdohoma. Nisiwati Abdul Karim. Abkaria Mohamed Busri, Amina Mwanji, Mama Jamali Mkazi, Hadija Saidi, ikao hararwa ni Nini Saidi wa Iburwa. Sunia Naso, harabwa ni Aliya Miraji. Sunira. Lisieni Sunira Naso, ikao harabwa ni mwana Aliya wa Miraji. Lisieni Yusufa Wadjae. Mwandjumwa Abusi nde mdzadze waho wana hatru, ye ndo pvi mwana Rashimia wa Ibada. Wande mdzadze yazayo wana. Waye hadungwa ni domi, hadungwa ni Swanati wa Mze, na Tahamida Djae, na mwana Fatima Sude, na mwana Hamisi wa Hadi, na Twaimina Ahmad, Husnati wa Mdahoma, Fatima Hamada Mzeye, Swafia Miwani, mwana Fatima Bakari, mama, mwana Fatima Habari, mwana Fatima wa Bakari, fundi watru, ani we mparwa mama mwana Hamida Hosadani. Hadungwa ni ndo, hadungwa ni Mariama wa Hassan. Hadungwa ni Harmia Saidi Fasi, ikao harabwa ni Lamia Mmadi. Mwana Aisha Hamadi wa Mfwahaya, Mkaya Mmadi wa Mfwahaya, Rukia Yusufa wa Mze, yani shemedji wahe ika hamraba, mwana Rahanati wa Ibada. Ehe, hadungwa ni ndo, hadungwa ni Fauzia Walimsa, na Halima Abduraufu, na Aisha Hassani, na mama Anita, na Tijara Mwinyi. Yo pvwadini toujours ngendeleyao. Woyi mama Bibi, ikao hadungana na Samarati wa Mmadi. Woyi Rukia Ahmada Vuvuni. Wanu ndo handuza wa mbaba, woyi Mariama Bunu, no wananya wontsi pia. Woyi koko mwana Swadiki, no wananya pia. Woyi ma Asmini Siaka, no wananya wontsi. Woyi Jamila Mmadi Abudu, no wananya, na Fatima Abdu, no wananya, na Mara Mahamad Adjaye, no wananya. Woyi mwana koko mwana Swadiki. Ngamdjo zidi usamihi ba ngamwelewao. Eba Latifu bwe mazimedji wa mwana Salmata. Ewe ndopvi we ndja mvumu wa raha. Ewe ndopvi mtukufu mdjamalifu. Wairi mvumba wa baha. We mwana Zaharia wa Muhamedi wa bwana puha mbele tshindji la Maria Badjini. E hadungwa ni ndopvi, hadungwa ni Nuria Said. Hadungwa ni ndo, hadungwa ni mwana Fifa wa Athumani. Hadungwa ni Saada Madihali no wananya wontsi. Zariati Josi, Tsorale ya Dimani. Mwanuru Saidi Swalihi. Zalu Fata Hathmani, Madame Eda Serehini, kangwa ridjo mbali ya hudjao kwa yeunisha wa. Yewe ido, bese de mwana na mzaya, ndo ukaba bendo la inu ya timu hahairi. Woyi mwana Rashimia wa hali wa ibada, ndo kama wowe kawe ndo la inu. Itimu hahairi mwana Rashimia hali wa ibada. Lareni apvo harumwa le daho la wenyatsi mwe mdo ukana baraka. Lareni, ye mdo ukana baraka. Woyi mwana Rashimia papa Mwinyi Mali. Madame Kamla Ali Mze. Yewe indopvi, we mwana Arafa Usufa, Madame Mbusuria. Na ndopvi, mwana Naika wa Usufa, Madame Mohamed Yusuf. We indopvi woyi, woyi Rozi Hassan, Madame Usike. Ngowono malawiyo, Rozi Hassan. Woyi Asi Saadi, Madame Swaba. Woyi Arafa Burhan. Woyi Harmia Mrwabili, Madame Mohamed Ali Mfwahaya. Woyi mwana Mariama Ali wa Mmadi, Madame Hamidu Muhamadi. Woyi hadungwa ni Naida Mshami, Madame Député Issa Sule, mwana Harmia Mrwabili, ya Madame Mohamed Ali Mfwahaya, ya kwa mwele daho la wenya twahafu maana, embe ukana baraka. Mwana Naida Mshami, Madame Député Issa Sule. Hadungwa ni ndopvi, mwana Hafsat Ali Shahid. Na ndopvi, na mwana Fauzia wa Usufa, Madame Mdjomba. Mashallah, mashallah. Apvaha inu ndo wanazi duda, ani ndo wanazi wana rawazaya. Mnyezi Mngu yadjaanliye rikena moro waone mndru wani ndjema. Yewo indopvi, we mwana riziki wa Ismaila. Emdo ukana baraka ndawe no wananya. Mndru udja halozo mdzadze ahe, pvahe yadjo udja hamlozo. Masha Allah. We mwana Fatima Habibi. Asmini Bakar Hassan. Mwana Fatima wa Habibi, arabwa ni Asmini wa Bakar Hassan. Woyi mwana Nuria Tahabudu, Biye Shadjaye, na Aisha Saidi Mmadi, Hadija Hassani, na mwana Raisha wa Hassani wa Mhoma, ikao tsi hale yapvo ngaridjo djuwa pvamwene unu rimere. Yapvo ngamfikiri hama tsi sana, tsifanya tsitekeleza. Ye namna iyo, tsi sati yo peshele yo mana ukamona wadiwaza. Ye wandru wapvi wanu, wafungwa wapvaha watati wa baraka madjisa ndjema, wande mazimedji waho wadjomba. Wayi mazimedji waho wadjomba wadungwa, ni mama Benkazi, Madame Ibrahim, Bahati Ahmad, Madame Hassan Swadiki, Mariam Adam, Madame Hassan Swadiki Seleya, Rukaya, Madame Nasifu Sule, Diama Yusufa Msaidie, Madame Azhar. Marudhia Twaibu, Madame Papa, Halima Miraji, Madame Maulida Swadiki, Mami Kasimu Miraji, Madame Mze Hamad. Ndo wanduza wa mbaba. Wayi Mariama Bunu, no wananya. Koko mwana Swadiki, no wananya. Masmini Isiaka, no wananya. Jamila Mmadi Abudu, no wananya. Fatima Abdu, no wananya. Mariama Hamada Djae, no wananya. Yapvo, ngamfikiri hama tsi sana zitekeleza, iye, zaniwe hama. Ye tsirumiwa ndo, tsirumiwa le daho djitukufu pvanda mwana la wenye adzimu, mana ikao mdzadze mwana Tahamida Rafu na mwana Atiriya wanipve obangweni. Wanambia nimungure mahaba na nyandzo. Ngasi pvanu, furaha ndo mdjo wona harumwa le daho la unyatahafu. Furaha ndo mdjo wona harumwa le daho la unyatahafu. Nana mwana Harimia tsirumiwao, nidje, mwana Rahamia wa Iburahman. Mwana Rahamia wa Iburahman Mbaye. Na kema we mdzadze mama Aziri Tsoyi. Tsishukuriya baba ni obangweni. Mdjali yarikena mori kofanya zidjisao, amin. Tsirumiwao, tsinikwa mahaba na nyandzo na furaha. Tsinikiwa mshuhara wa heri, wa baraka, wa riali 210, mama Haji wa Raja. Sheruba sha mwenyezi mubaraka, razu 22. Au haraki. We micro, micro. Kubura actualité, Madame Zihari. Ngoma. Haya. Haraka, haraka. Ehe, wantru waritimiza pvanu wa maratibu wa baraka, razu 20 mapesa ya shikomori. Saizo. We mwana Salma Tambla Mali, akaubakuwa, wanaziko be wahale, 10000 mapesa. Kunika. We mwana Bushra Tambla Mali, akaudja pvangwe zikombe zahahe, ye ralinga, na ye maratibu wahahe, ye ralinga. Aya, na mwana watru yako dju. Udju. 5000 mapesa, mwana Bushra Tambla Mali. Tiya ya. We mwana Fatu Mlamani, akaudja pvanguwe matokera ya 5000. Fatu Mlamani. Wanu ndo wadzadze. Wakaudja wapvangulwe hari wadzadze ra 5000. We mwana Rahamia wa Abdala. Ayi. Rahamia Mudini, ndo kana baraka, mwana Rahamia Mudini, mtsatsa weka tsamba. Mdjomba wa Abdala. Randzi ziraru, adokera. Woyi mwana bibi harusi waye, haka udja pvangwe zikombe randzi 10. Woyi mwana Suwa, Suwa wa Halim Fahaya, udjulwa le dzina la Madaudu. Haka udja pvangwe zi madokera yaye, 50 euros za Suwa Zwabu. Maratibu, maratibu, sha tsi madokera. Maratibu. Halafu apvasa inu kartsuno siza mapesa. Fatu mwanamshe wa Abu Hanifa, udjulize kesho ya ndini. Le 27. Mzungu mwa mzozo na mwambia kaya kijana fuliza wa bwana harusi wa dunge, wandzo mapesa na ndzile. Ele resa ndzia, mwazo mwa mdzima ya dunge. Shakana ukirira ulofa mapesa kwa kweli wandzo na ndzile. Na mzungu mwa mnu, e mwana hangu, mdzadze wahe mwana Tahamida Isa, kumtuzo lukale 24 décembre, e marapvo yahahe, ngapvo le bangwe la djawabu. Mwana Saadi ya Hasani na Selimi wani. E marapvo yahao ngao le 24 décembre, ngo djawabu. Ndjafuriza e mabwana harusi wandjie ruhulo mtu mndro mdzima, ridjo mdjibiwa. E mapesa ngarodjo handzia ndo yavumbua. Sha wakati usa usongo déjà ngasina 11 heures, isa 11 heures et demie. Ndjafuriza, karisina wakati wa hazi. Unu uzade wa heri, bo mwa djari djibiwa. Mahaba safari ya Sofia ya baba. Na Usufa wendo mwendje Zainaba ya hunishiye. Wakando wana. Ana Usufa wendo mwendje Zainaba ya hunishiye. Wakando wana. Waono zale waheri. Ewa, ledja likolisa. Ledja likolisa. Ledja likolisa. Ledja likolisa, madokera lisa. Ele bu. Ele bu. Watukufu wandzani watru wenye uridunga harumwa matangazo ya Comores Actualité, pvanu leo ngaridjino harumwa foyer des femmes ya mdji ya Bambao. Hahudja rimwoneseni, hahurika umwonesani marapvo ya mdjomba hatru Yusuf wa Rafiu, ne wahahe Bibi Zainaba wa Mlamali, kaomi hamba Mama Riziki. Hayizo watukufu, undru wakati wekao yahisa yapvo nge ya. Woyi mwana zetu ni wa Hatumani, kaja tunge kamidara. Ariadi shi, kamidara. Woyi Rahami ya Madikele, hadungu kamidara, Rashid. Woyi Rahami ya Mudini, hadungu Madikele, hadungu Salmata, Kabali. Woyi mwana Rahamata wa hadi wa Mkwahaya, mwana Aramba wa hadi wa Mkwahaya. Woyi mwananya Salmata Mlamali, harati. Woyi mwana Suniatu wa Madam Abdallah. Madam Dawo. Woyi Madam Dawo. Suniatu wa Madam Dawo. Madam Abdul Wahab. Madam Abdul Wahab, maana. Hadungu mkondo wa Salmata, harati, zili mapesa. Ngapvo buku hau? Bora hana mlalie mdje. Hayizo watukufu, pvanu ridungu ye marapvo leo pvanu. Sha pvo ledje leo maudu, inshallah, utasi. Maudu tsena ngapvo marabu, harumwa efayi yinu iyo. Ya mama hatru Rahamata Miwani kama ba mama Ikram, ne wahe Ramadhwani wa Ahmad. Papa Jalim. Voilà. Ya maudu, inshallah. Efu mdraru ngapvo marabu tsena. Efu mdraru ngapvo marabu tsena. Elewa. Efu mdraru. Naam. Woyi mwana tete wa Mada Abdallah, mama Fakri wa Sosote. Aduko mrondo, wa Zainaba, Ariali, zizi ni mapesa. Pasa na buku leo. Oui. Naam. Mnasema? Ok. Pvanu hapo nje. Oui, pvala tsimama neka na elfu mdraru, inshallah, nde marabu ya mdjomba wangu, mwandzani wangu, Daf, Yusufa Abudu ni wahe Batuli, wa Idarus. Elfu mdraru, sha maudu nde ya Ramadhwani, inshallah. Décembre pvanu ngapvo habari, franchement. Décembre pvanu ngapvo habari, wanataka kumidhwahirisha rukoti na shani wazi. Sha mi ngapvo bidi netse shahiri mimi, nakati shirwa jina. Ehe, kuna bidi niketi nifilme. Ngahiri. Mzofanya, usome? Ewa. Mtayiri ya. Yo, sababu za wakati. Musuku. Sibula hu. Sibula. Sibula. Hai. Nko sheri sango bura ni. Eh, wallah. Oyi Mwandjimwa Bakari, hadungu Zainaba Mlamali Rashid. Oyi Jauhari ya Saidi Hassani, hadungu Zainaba Rali Shiri. Oyi Sakina Ali Isilamu, hadungu mirondo mili zili zili. Oyi Maulida Zubeiri, hadungu mirondo mili zili zili. Oyi Hafswat Ali Shahidi, hadungu mirondo mili zili zili. Oyi Zainaba Ali Shahidi, hadungu mirondo mili zili zili. Oyi Hawata Saidi, hadungu Umu Zainaba Harashidi, Zainaba Mlamali Rashidi. Oyi Zainaba Mali Swalihi, hadungu Zainaba Harashidi. Zainaba Mali Swalihi. Hadungu Zainaba Mlamali Harashidi, ndawe Salma, taundawe. Hadungu Salma. Lazima niambie. Oyi Saida Abdallah, hadungu Salmata Mlamali Rashidi. Oyi Anti Hashi Hali, hadungu Salmata Rashidi. Oyi Madame Sasa, hadungu Tahamida Rashidi. Sasa. Oyi Manasifu Abdul Hamad, hadungu Tahamida Rashidi. Oyi Shamsia Rajabu, hadungu Salmata Rashidi. Oyi Mabweni, hadungu mirondo mili zili zili. Oyi Madhi Mudini, hadungu mirondo mili zili zili. Madhi Mudini. Zili zili. Oyi Mazu, adungo 20. Oyi Madas, adungo 20. Oyi Fatumia Ali Said, ya muni, adungo Salmata Rashid. Ah, si ya. Oyi Fatumia Ali Said, eh? Fatumia Ali Saidi, adungo Zainaba Rashid, ya kuta. Oyi Mama Atifi, adungo 20. Oyi Hadramia. Oyi Futi Hadramia, adungo 20. Oyi Arleti Mze, adungo mrondo wa Tahamida, au Salmata. Salmata Rashid. Koko mwana Swadiki, adungu Salmata Rashid. Dizili. Shatwa iyo zina tsena. Ikatatu zina mbili. Oyi Koko mwana Swadiki adungu. Mera, tsikudanganya. Oyi Koko mwana Swadiki adungu Salmata Rashid. Oyi Koko mwana Swadiki adungu Salmata Tahamida Rashid. Aka. Zili koko, hadungu wanu, zirajinga hadungu la. Badi ye demana mina kahamba. Ah, sha nambia ishi. Oyi Koko mwana Swadiki hadungu Salmata Rashid. Rekebesha. Oyi Mama Hajira Juma, adungu Salmata Rashid. Oyi Ma Adinani, Atwiria. Inu nde 20. Adungu Atwiria 2. Oyi Ma Saidi Muhamadi, adungu Zainaba Rashid. Ok, 50 minutes, wow. Oyi Zainaba Abdu, Abdu, ewa. Oyi Zainaba Habudu, adungu Tahamida Rashid. Oyi Mama Lika, adungu Tahamida Rashid. Oyi Mama Lika, adungu Zainaba Rashid. Ala kutifanya tu. Tofanya Zainaba, fanya Salmata. Oyi Ma Sandati, adungu Zainaba Rashid. Oyi Mwana Aisha Hamadi, adungu Atwiria Rashid Tahamida. Oyi Fatima Hamadi, adungu Atwiria Rashid. Fatima Hamadi, adungu Atwiria Rashid. Oyi Zainaba Marshal, adungu 20 Rashid. Oyi Mari Ali Muhammad, adungu Salmata Rashid. Oyi Mariam. Oyi Mariam Ali Madina, adungu Salmata Rashid. Oyi Hayati Wasufi, adungu Salmata Rashid. Oyi Manasu. Ndo zizila tabu. Oyi Manasu Isilahi, adungu Tahamida Rashid. Oyi Madjama Djai, adungu Tahamida Rashid. Oyi Mariama Ali wa Mfwahaya, adungu 20. Oyi Tahamida Djai, adungu Salmata Rashid. Oyi Turusi Mze, adungu Salmata Rashid. Oyi Lisieni Yusuf, adungu Salmata Rashid. Oyi Imam Hamadi wa Ibn Askar, adungu Tahamida Rashid. Oyi Amina Saidi. Amina Saidi. Adungu Tahamida Harashi. Oyi Fatumia Muhammad, adungu 20 Harashi. Oyi Fatima Mze, adungu Atwiria Harashi. Oyi Fatima Mze, adungu Zainab Harashi. Oyi Ishata Shambai, adungu Zainaba Harashi. Oyi Mana Tadi, adungu 20 Hazilizi. Oyi Ishata Jai, adungu Salmata Harashi. Ishata Jai. Oyi Mhaza Karani, adungu 20 Zizi. Oyi Madjamali Jai, adungu Zainaba Hazizi. Oyi Alawiya Wahmadi, adungu Zainaba Harashi. Oyi Nasabia Hamad, adungu Zainaba Harashi. Oyi Nasabia Hamad, adungu Tahamida Harashi. Oyi Marafa Burhan, adungu Zainaba Harashi. Oyi Nafwat Kasim, adungu Zainaba Harashi. Oyi Maria Kasim, adungu Zainaba Harashi. Oyi Rukia Muhammad Bondoha, adungu Zainaba Harashi. Oyi Zalfata Muhammad, adungu Zainaba Harashi. Oyi Zalfata Muhammad, adungu Tahamida Harashi. Oyi Sauda Muhammad Yusuf, adungu Zainaba Harashi. Oyi Nafwata Muhammad Yusuf, adungu Zainaba Harashi. Oyi Mama Ahmed Muhammad, adungu Zainaba Harashi. Oyi Rukia Musa Mwinyi, adungu Zainaba Harashi. Oyi Zalhata Madi, Mama Bushira, adungu Tahamida Harashi. Oyi Zainaba Abdurrauf, adungu Zainaba Harashi. Oyi Matudia Idaris, adungu Tahamida Harashi. Oyi Malawiya Idaris, adungu Tahamida Harashi. Oyi Sipita, adungu Tahamida Harashi. Oyi Hairati Muhammad, adungu Tahamida Harashi. Oyi Idrisi Muhammad, adungu Zainab Harashi. Oyi Fatima Mdwahuma Msaha, adungu Zainab Harashi. Oyi Mari Wahabu, adungu Mari Wahabu Duni. Ewa. Oyi Mari Wahabu, adungu Wakiria Harashi. Ngapvo Rashiwi yapvo. Oyi Nasima Taibura Msaha, adungu Zainab Harashi. Oyi Hadija Johar, adungu Zainab Harashi. Oyi Mali Hamad, Mali Hamad, adungu Zainab Harashi. Oyi Najma Abdurrahim, adungu Wakiria Harashi. Oyi Bushra Kakasi, adungu 20. Oyi Sadia Waiburu, adungu 20. Oyi Hairata Hudhwari, adungu 20. Abu Hairati Muhammad. Adungu Zainab Harashi. Oyi mama B, adungu Zainabu Arashid. Oyi Hadija adungu Wahabu. Adungu Zainabu Hazizi. Arido amba adungu Salma. Oyi Talha Mali. Aradungu Salma, hata sisi Zainabu. Awo sawa. Oyi Salha Mali Jihad. Adungu Jirondo Bili Hazizi. Salma tana Zainabu wa mzee mzee. Oyi Bahati Hassan, adungu Zainabu Harashid. Oyi Saada Mmadi Ali, adungu Zainabu Harashid. Oyi Shaima Abdusalam, adungu Zainabu Harashid. Oyi Shaima Abdusalam, adungu Tahmid Harashid. Oyi Kamaria Mmadi. Kamaria Mmadi, adungu Zainabu Harashid. Oyi Hajira Ibada, adungu Aturia Azizi Tsaha. Hajira Ibada. Oyi Yumna Maradona, adungu Zainabu Harashid. Adungu Rashid. Oyi Rukia Saidi Mze, adungu Aturia Azizi. Oyi Bahati, oyi Rahama Tadjibaba, adungu Mirondo Mili Zizi. Oyi Maya Hamada Mrwabili, adungu Zainabu Harashid. Oyi Mama Nuru, adungu Zainabu Harashid. Oyi Ma Fatima, adungu Zainabu Harashid. Oyi Ma Atifa, adungu Zainabu Harashid. Oyi Fauzi Ali Musa, adungu Zainabu Harashid. Oyi Farahati Ali wa Musa, adungu Zainabu Harashid. Oyi Salamati Ibrahima, adungu Mafeswali Harashid. Wala hadungu Zumrat, Mamedi hatwandziha yeye, kadjandza Zumrat. C'est bon. Oyi mwana marahaba wa Abdallah ho Pingu Dju. Adungu mrondo wa Salmata Harazizi. Wal afwa minkum. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila liqa. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, apva ndapvo rihatimisha kabisa. Emapicha hatru, ikao rika mwonesani emarahaba ya ziki watru mdjomba hatru. Oh, Yusuf Rafiu. Ni wahahe. Bibi Zainab. Wa Mlamali ikao. Ndo mwamba Mngu ridungane ndasi nanyi harumwa zibarnamaji zikao ndeza baki. Tsiombeni ya ukana, maudu inshallah taala ndele djeleo lahe shuhuli inu. Djeleo tsi madjeleo mararu. Madjeleo mararu mawe. Madjeleo mararu. Basi, halafu ngapvo madjeleo mararu maudu, ngapvo le djeleo linu la Yusuf Rafiu, ngapvo le djeleo la Ramadhwani, ngapvo le djeleo la Yusuf Habudu. Maudu ngapvo mararu. Ngapvo mararu maudu ya mama Akram, Rahmata Miwani. 3000 ngapvo mararu tsena ya malawi ya darusi ya shuhuli ya Batuli. Ngapvo midhwahirisho mindji, ngapvo mdhwahirisho wa Faula. Na wa Hadi. Ngapvo mdhwahirisho wa Ben Sharaf na Nadia. Ngapvo mdhwahirisho tsena wa Fayadh wa Abdulmadi Kondo ni wahahe Ainia. Maudu ndo ukumbi wa Mohamed Souvenir Toba na Baraka tsena, inshallah. Haizo mpaka nda yapvo zidjamaa pia sana, marahaba. Urambie nyungu yo tsirenge hula harfasa. Bamrendi hara hainu wa kikuja zamba. Tsirenge harfasa. Ishurumanisho sha mwana.